Ndiyanamkela kulo mboniso wokumultiplya ii-decimals. Masiqaleni. Ndiyacinga uba nizobona uba ukumultiplya ii-decimals akukho nzima kakhulu kunokumultiplya ii-whole numbers. Ithi ndinibonise ngombuzo wokuqala. Masithi ndino 7 5 18. Masiyenzele ibe ngu-75.18. So ndino-75.18 times 0.97. Uyayibona ke lo mbuzo uba ngathi unee-decimals, ukho mhlawumbi ungafuni nokuzenza, kodwa ndiza kubonisa ngoku. Into oyenzayo kukuvele uyicinge le problem ibe ngathi ii-decimals nje awuziboni, uzilibale okwangoku. Xa uzi-ignorile ke ngoku ezi decimals, uzawuba no-7518 times 97. Ithi ke ndikubonise uba ndizi-ignora njani ezi decimals. So ke ngoku nge-normal multiplication u-7 lo sizawuthi ukwi-units, so sino-7 times 8 ku-56. Ndizobeka u-5 wam phaa phezulu. U-7 times 1 ngu-7 plus 5 ku-12. Ndizawubeka u-2 apha ezantsi, u-1 ndimkherishe. U-7 times 5 ngu-35 plus u-1 lo ngu-36. Ndizawubeka u-6 wam apha ezantsi, ndithathe u-3 ndizombeka phaa phezulu kwa-7. U-7 times 7 ngu-49. U-49 plus 3 ngu-52. So ndizobhala u-52 wam apha. Uyabona uba kuyafana nje nokwenza i-normal multiplication xa uye wazi-ignore ezi decimals, nje uvele uwenze ngathi azikho. So uzawumultiplya u-7 times 7518 ngu-52,626. Uyabona kufana nje ne-multiplication ye-whole numbers. Ke ngoku sizawukwenza u-9 lo. Xa ndifake u-0 wam phaa, ndithi ndizawususa ezi number ebendizikherisha from le enye multiplication. U-9 times 8 ngu-72. Ndizawukherisha u-7 wam. U-9 times 1 ngu-9 plus 7 ngu-16. Ndizawubhala u-6 wam apha ezantsi, u-1 ndimkherishe. U-9 times 5 ngu-45, and then u-45 ndizam-eda nala 1. Xa sendithi ube ngu-46, ndithi ndibeke u-6 wam and u-4 wam ndizamkherisha. U-9 times 7 ngu-63. U-63 plus u-4 ngu-67. Uyayibona ke ngoku, sesizowu-eda ke ngoku apha. Ufuna ukwazi ke ngoba ii-decimals zam zifuna ukwenza nantoni apha, ngoba ndizi-ignorile, kodwa ndiza kubonisa ngoku uba sizazithini. Ndizawueda ke ngoku apha, apha kulena into singu-6 plus 0 ngu-6, 2 plus 2 ngu-4, u-6 plus 6 ngu-12. Ndizabeka u-2 ndikherishe u-1 wam. 1 plus 2 plus 6 ngu-9, u-5 plus 7 ngu-12, ndikherisha u-1 wam. 1 plus 6 ngu-7. Uyayibona ke ngoku. Ke ngoku sendizawubonisa ngoba idecimal yam ndizakwenzani ngayo. Uyayibona ngoba uyayibona uba ilula. Ngoku ke ndizawuhamba ndiye phaa kumbuzo wam ebendiwunikiwe. Ndifuna ukwazi uba zingaphi iinamba eziza emva kwee-decimals. Nantsi 1, 2, 3, 4. Ziyi-4 ii-numbers eziza emva kwee-decimals. Uyabona? Ziyi-4 iinamba ezisemva kwee-decimals. So ke ngoku ndizawubala apha ezantsi iinamba eziyi-4. Yabo? And then i-answer yam izawuba nee-decimal, ineenamba eziyi-4 ezisemva kwedecimal. So ibe ngu-72.9246. Ke ngoku ithi ndikubuze umbuzo. Uba mhlawumbi bendino-0 apha, ibikhona into ebezawuyenza loo 0, ebezawubala kuthiwe yinamba apha emva kwedecimal. U-0 lo ndikuxelela ubezawubala ukuba kufuneka umsebenzisile xa umultiplya, xa usebenza le multiplication. Kodwa ke into endithi mawuyenze xa kukhona oo-0 abazemva kwee-numbers zonke, ngcono uba ignore ngoba abenzi nto. Kodwa oo-0 aba-ignorayo ngaba abaze emva kwee-numbers zonke. Awuzum-ignora lo u-0 ophakathi kwee-numbers. Yabo, kulaa 0.907 lo 0 awum-ignori ngoba ubalulekile. Masizawukwenza ke ngoku omnye umbuzo. Masithi ndizawukwenza engathi ulula umbuzo apha, enzele uzawukwazi ukuzifumana ii-principles. Uba ndithi ndino-5.10 times 1.09. Ke ngoku uyabona apha izinto zimbini ongazenza. Ungalimultiplaya ngolu hlobo ilulo, uzawufumana i-answer efanayo noba uyenze njani. So ke ngoku masingam-ignori laa 0 opha emva kwalaa 1 phaa kulaa 5.10, masimsebenzise. Sithi ngoba u-5.10 uyafana no-5.1, kodwa ke sizawuthi 9 times 0 ngoku ngu-0, 9 times 1 ngu-9, u-9 times 5 ngu-45. Simultiplye ke ngoku apha ngo-0, u-0 times 0 ngu-0, ngu-0 times 0 times 1 ngu-0, no-0 times 5 ngu-0. Ndizawubeka u-1 times 0 ngu-0, u-1 times 1 ngu-1, 1 times 5 ngu-5. Uyabona ke ngoku sizoeda ezi numbers. Nangu 0, 9, ngu-5 apha, ngu-5 nalapha, ngu-5. Ke ngoku sendizawubala ii-numbers ezimva kwee-decimals apha ziyi-4, so ndizawubala iinamba eziyi-4 apha kwi-answer yam. Uyabona? So i-answer yam izawuba ngu-5.5590. Ke ngoku uba mhlawumbi ke ngoku laa 0 besiye sam-ignora ngolu hlobo ebendithi singam-ignora ngoba akukho nto ayenzayo, ithi ndikubonise uba kuza kwenzeka ntoni. Uba ndizawuthi ke ngoku 1.09 times 5.1, ngoba uyazi uba i-multiplication, i-order yee-numbers ayinangxaki, ayenzi difference. So ke ngoku ndizawumultiplya kanje, ndizawuthi 1.09 times 5.1 ngoba iyafana noba ndingathi 5.9 times 1.01. Uyazibona ezi numbers zakho ziyafana. Into endiyenzileyo qha kukususa laa 0 ozemva kwalaa 1 ndim-ignore. So ke ngoku ndizawuthi 1 times 9 ngu-9, 1 times 0 ngu-0, 1 times 1 ngu-1. Ndibeke u-0 apha ezantsi, ndithi 5 times 9 45. Ndizawubeka u-5 wam, ndikherishe u-4. U-5 times 0 ngu-0 plus 4 ngu-4. U-5 times 1 ngu-5. Ke ngoku ndizozi-eda ii-numbers ezam, 9, 5, 5 no-5. Bese ngoku ndizawubala ii-numbers zam ezizemva kwedecimal apha. Zingaphi ezi numbers zam ezizemva kwedecimal apha? Ziyi-1, 2, 3. Uyayibona? So ndizawubala 1, 2, 3 apha, ndifake idecimal yam nayo. Uyabona uba i-answer yam iyafana? Umahluko qha yintoba le ino-0 apha ekugqibeleni, ongayenzi le number itshintshe. Noba oo-0 ndingabafaka babe bangaphi, le number izawuhlala ifana ngoba aba 0 abenzi nto. So andizubafaka. Noba ndibafakile kwenye ayenziwa nto, ngoba oo-0 abasemva kwee-numbers ezisemva kwe-decimal abenzi nto, akukho nto abayitshintshayo. So ndingabasusa nje. Kufana no-0 opha oza ngaphambi kweenamba ezingapha kwee-decimals, abenzi nto. Ithi ke ndiza kwenza omnye umbuzo ndikubonise, enzela uba ndifuna nje umbone uba akukho mahluko phakathi kokwenza umultiply ii-decimals ne-multiplication, level 4 multiplication apha. So nantsi inamba yam, ndino-0.0075 times 1.5. 5 times 5 ngu-25, ndibhale 5 wam ndiyikherishe laa 2. 5 times 7 ngu-35 plus 2 ngu-37, ndizawubhala u-7 wam. Ungayihoyi laa mistake endiyenzileyo phaa. U-5 times 0 ngu-0 plus 3 ngu-3. Ungayihoyi le nto endiyenzileyo phaa ngoba yimisteyikhi. U-1 times 7 ngu-7. Uyabona ke ngoku ndinga-eda. U-5 plus 0 ngu-5, 5 plus 7 ngu-12, u-1 plus 3 plus 7 ngu-11. So ke ngoku sizobala ii-decimals, iinamba ezisemva kwee-decimals. Sina 1, 2, 3, 4, 5 ii-numbers ezisemva kwee-decimal. Ke ngoku kwi-answer yam uyabona uba iinamba ezinazo ziyi-4. Ngoku ndizawuzibala njani iinamba eziyi-5 ezisemva kwee-decimals? Ndithi ndizawuthi 1, 2, 3, 4. Ngoku sidinga enye inamba ke ngoku, ndizawufaka u-0. Bese ke ngoku ndingayifaka idecimal yam. Uyabona uba ndenzeni apha? Bekufanele uba sibe neenamba eziyi-5 ezimva kwee-decimals, and i-answer yam ibineenamba eziyi-4. So ukufaka u-0 ngaphambili kwayo le number kundenze ndaba na-5 numbers emva kwee-decimals. Thi ndiza kubonisa enye indlela elula yokuyenza le nto, enzela uba ndiza kubonisa uba kutheni lo 0 ndingamfaka apha. Ndiyacinga uba niredi ukuzama imibuzo ke ngoku, ukumultiplya ii-decimals.